soovitasid ikka. Kui sa külla lähed, siis hakka alati õigel ajal ära tulema. Siis sust tuntakse kõige enam rõõmu. Minu suguvõsa naised ja lapsed teadsid, et see õige aeg saabub tavaliselt 3. päeva pärastlõunal siis, kui parimad söögid on söödud, õlleankru põhi paistab ja juured on juttudega joodetud. Minu suguvõsa mehed võtsid vastutuse juba siis, kui nad ei osanud veel rääkida. Pere peal lõi neis juba rinnalapsena välja. Üks mu suguvõsa mees tahtis Soome pruudile muljet avaldada. Pani ilusa ülikonna selga ja viis pruudi Tallinnas Kadrioru parki jalutama. Ütles muuseas, et Kadrioru loss olla tema oma. Pulmad tehti ära ja siis viidi pruut Kanasitasesse taluhoovi perenaiseks. Soome noorik läks aga kiiresti hulluks ja põgenes koju tagasi. Rääkis kõigile, et oli kuradite juures käinud. Minu suguvõsa mehed rääkisid ikka. Ole oma pruudiga kaua kirjavahetuses, siis tuleb hea abielu. Aga üks mu suguvõsa mees on oma laulatusel altari ees öelnud. Ei, kurat võtaks. Nüüd olgu lõpp. Te olete siin kõik minu varanduse peal väljas. Minu suguvõsa mehed oma õiguskäena, oma kohus alla 6, oma säädus alla särgi. Õpetamas metsavenna punkris mu 5-aastast ema. Kui kuskil inimest näed, viska ruttu rohtu pikali. Minu vanaisa kaevas Haarangus tapetud vennale hauda. Kaevas ja vandus. Kui nüüd mõni punane mõrtsukas tuleks, selle sama labidaga lööks ta maha. Minu suguvõsa meeste hambatüügaste all kasvas mälestusi. Küla ajalugu pidi teadma enne Aabitsat. Suguvõsa elulugusid enne piiblilugu. Anekdoote enne, kui armastus peale tuleb. Anekdoote enne armastust. Minu suguvõsa mehed räägivad siiani, et kolhoosi esimeheks pandi küla kõige kangem joodik. See olla hommikuti kolhoosi kontoris ikka Stalini pildi ees palvetanud. Armas juht ja õpetaja,
anna mulle andeks, et mina ei ole täna võimeline sinu majandit juhtima. minu vana on olevat kolhoosi üldkoosolekul, kus 5 aastagu plaani kiideti, tagarea sõpradelt pooli hääli küsinud. Ei tea jah, kuidas Peeru 5 jaotada ja ise ka varsti vastanud, eks peereta sõrm kindasse. Üks mu suguvõsa mees on endale eesrindel kämblaga liiva silma kühveldanud, et hospitali saada. Seesama on pärast 15 aastat metsas redutamist öelnud. Kui hea, et mina ei pidanud kedagi tapma. Minu suguvõsa mehed olevat mõisa nime võtma minnes arutanud. Me oleme kanged linnuajajad mehed. Võtame nimeks Lindal. Üks mu suguvõsa mees raius täies elujõus olles omale kivist risti, kus peal on kiri. Siin puhkab Jüri Petrees, sündinud 1782. Vinnanud selle õlale ja kõndinud läbi küla nagu suur tõll. See kivirist on nüüd Lääne-Nigula kiriku kõrval otse kui ausammas minu suguvõsa meestele. Aga kui naine oli pannud teda ükskord vanast peast perele kartuleid koorima, olla ta vastanud. Eks igaüks koorib oma kartulid ikka isi. Minu vanaisa Johannes on esimese palga eest teehöövli peal oma naisele talvemantli ostnud, pärast öelnud. No mis sa häbened, pane ikka selga. Ta on kõikidel oma tütardele kõrghariduse andnud, pärast kiidelnud. Mina olen ka Tartu Ülikoolis käinud. Tütre lõpuaktusel. Mõni oli peremees, mõni oli meremees, mõni oli töömees, mõni oli öömees. 3 sajandit tagasi pääses üks vend tormiga Hiiumaale ja temast tulid need Hiiumaa seppelid.
teine vend pääses Läänemaale ja temast olid minu suguvõsa mehed. päris orjuse maha pesnud, talud päriseks ostnud. peremehed, meremehed, töömehed, öömehed. eks igaüks koorib oma kartulid ikka isi, mehed. teehöövlimehed, linnuajajad mehed, kes õpetasid oma poegadele. Igalühel peab passi vahel olema natuke salakuluraha. hingetagune mets, kott vilja, mis sügisel ära toidab. meie isa palve, lorilaul, õlle tegemisretsept. vahel õhtuti kuulen, nagu räägiksid minu suguvõsa mehed köögis õllekapa taga edasi. jahijutte ja sõjajutte, Ameerika häälejutte, Jaanu Heino jutte. ja vahel ma kuulen öösiti, et mu vanaisa südamestimulaator tuksub minus edasi. minu suguvõsa mehed elavad minus edasi. ja mõni küsib ikka keset pidu. kas ma kuulsin õigesti, et keegi hüüdis? Proosit! üks mu suguvõsa mees õpetas mulle pimedal Brežnevi ajal Eesti hümni, Eesti lippu ja kõik jõululaulud selgeks. ma tulen taevast ülevalt, laulavad kõik minu suguvõsa mehed, ikka veel jõululaupäeviti ja neid on täis kõik